marihuana me gusta marihuana me gustas tu voglio partecipare anche io bambini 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 che si vede scopato perchè non c'è puoi dirlo a tutti che sono stato io a fare la cacca rosa nel bidet nel bidet nel bidet di casa tua mia si un giro a mangiare a piazzatori piazza per ogni coste bambini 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 da 1000 50 centesimi da 1000 centesimi non mi era accorto i tuoi orecchini reflezz z Lanciavano dei piccoli lampi Siamo noi, siamo noi Guardavi me, guardavi me Il tuo sguardo guardava te Verso di me, volto verso di me Tu sei bella amore, sei bella amore Niente come te Sto inventando un momento ragazzi Sono un artista Ma sei sempre il sole che scende In un ufficio pubblico Il sole scende e mi guarda Il sole scende e mi guarda Mi sorride il sole Fa tanto caldo la mattina Fa tanto caldo la mattina Un giorno amore ti vedi Tra i miei denti Un giorno amore ti vedi tra i miei denti E ti spazzorai con lo spazzolino da te Con lo spazzolino da te E tu, tu amore, tu Cosa hai fatto tu amore Cosa hai fatto tu amore Mi sei venuto a cercare Mi sei venuto a cercare tu E senza paura Mi hai detto che mi amavi E io ti ho risposto Vaffanculo Se la mia vita posso star con te Perché gli assorbenti sono rossi Rossi come il tuo cuore L'amore come il tuo sangue Che pulsa nelle vene E arriva verso In il tuo culo La vagina La vagina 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 Ma in tutto c'ho il video No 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 Amore No Io non ci sto Io mi Non ti versi qui Ti giuro che È l'ultima Non ti va Volta Amore No Amore No Io non ci sto Chiudo il canto Chi resti qui Ti giuro che È l'ultima Volta che Vagina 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 Io ti mandai A quel paese E tu Mi risposi Con un basso E accompagniamo Olga A prendere la macchina Andare a casa E lei Lei ci saluta Fa un cenno Con la testa E dice Ciao a tutti voi Ci saluto Stiamo accompagnando Ok Un saluto Almeno così Un saluto Ok Passa ora Ti devo prendere un po' a te No No